الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Малхбуза ламазана хьалха деш долу ши суннат. Шина суннат хьокъехь. ТӀаккха хӀума ца хууш болуш болу, цхьаболчу наха, суннаташ деш болуш болу нах кегабеш, шаьш и хӀунда деш ду, тӀаккха оцунах бохам а бина, цхьа когара юкъе буьгу-кх, дан оьшуш дац, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, де аьлла а дац, дина а дац бохуш, иштта цхьа галдаьлла хабар дуьйцуш берш хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь муха аьлла, имам Ахьмада, Абу Дауда, тӀаккха дийцина долуш долчу хьадисехь, Ӏабдуллах ибн Ӏумарс пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина хьадис ду иза: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Тирмизис хьасан ду аьлла. Сецца а ду и хьадис. Дала къинхетам бина аьлла. Ӏелимнаха, дукхах болчу Ӏелимнаха иштта маьӀна даьккхина цуьнан: Дала къинхетам бина-кх, малхбуза ламазал хьалха диъ ракаӀат суннат дина волчунах аьлла. Диъ ракаӀат суннат бохуш дерг хӀун ду? Суннат диъ ракаӀат динарг бохуш дерг шиш ракаӀат долуш, тӀаккха ши ламаз боху маьӀна ду цуьнан. Диъ ракаӀат хуьлу-кх уьш. Ткъа цхьаболчу Ӏелимнаха муха аьлла, Дела реза хуьлда царна массарна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина доӀа ду иза аьлла, Дала къинхетам бойла аьлла. Шиъ маьӀна. Масалан, хьалхара дерг дукхах болчу Ӏелимнаха аьлларг, Дала къинхетам бина бохуш дерг вай хьалаьцча, Делан Элчано баьккхина болуш болу кхаъ бу иза, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламазал хьалха ши суннат деш хилла волуш волчу стагах Дала къинхетам бина аьлла. ШолгӀа долуш долу маьӀна вай хьалаьцча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу доӀа ду иза, Дала къинхетам бойла аьлла. И шиъ а вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баьккхина болуш болу кхаъ. Делан Элча шегара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна хӀуманца вистхуьлуш вац, Дала шега дӀааьлларгий бен. Цецдаьлла ду хьуна иза. ШолгӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу доӀа Дала шеко йоцуша жоп луш ду хьуна. ТӀаккха Дала къинхетам бина аьлчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала къинхетам бойла аьлчи, малхбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат дина волчу къонахчунах. Оццул боккха кхаъ, оццул доккха доӀа хила йиш йоцуш, оццул доккха доӀа ду иза. Цундела малхбуза ламазан хьалхара деш долу суннаташ пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дина а ду. Иза дина волуш волчу стагана иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина доӀа а, баьккхина кхаъ а бу. Дехар дара бакъалла, шайна ца хууш дерг Ӏамадахьара аш, шайна ца хуург дуьйцуш, нах а, тӀаккха суннатан Ӏамалца нисбала гӀерташ болу нах уьш кега ма бахьара аш. والحمد لله رب العالمين.